Dalas tatay. Tay dalas ta. Puuran to ko na nagangon. Sinig dalas tatay. Tay ka nagsamag. Bata dito kak na ako ni. Natiliw da. Ito ikaw. Madi ka buto nga magnan. Ano ba dito pinalpasan? Ano to lang. Dati ka ikaw ako no. Naganan. Puuran lang ko na nagango. Mabalin suno. Suno ko na nga ba. Ito yung na-GE ko ah. Bagadang adak ulog na eh. Ito yun eh. Dabo na dyan eh. Very up to. Ito na yung ganito lang. Bagak gamayin bagay na Urbano data. Lang. Minsan to na. Ano pa lang. Nalinisan na tan. Malinan. Nalinisan. Sadya tayo.